produtu Kairala bele utiliza ba programa merenda eskolár. Sekretáriu Estadu Kooperativa SEKOOP, Arsénio Pereira, ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 29 fulan Janeiru tinan ne'e, iha nia knaar fatin Aikai, Dili. Governante ne'e afirma, iha programa ida nonu governu konstitusionál nian, maka foka ba batar Kairala, oinsá mak bele transforma hodi utiliza ba merenda eskolár no produtu seluk ne'ebé mak sai hanesan matéria-prima ba indústria. Nia promete, agora ba oin batar Kairala ne'e sei tama ba industrializasaun iha fim de Janeiru ne'e no tinan tomak ba halo kolleita de'it. Depois mak prosesa nia oinsá mak transforma ba hahán. No agora daudaun tama ona ba iha programa merenda eskolár. Iha programa nonu governu konstitusionál, ne'ebé ke aprova iha Parlamentu Nasionál, programa ida maka produtu bafo Kairala ne'e oinsá para transforma para ba hahán ema nian, mós ba hahán animál nian, no mós ba produtu seluk ne'ebé ke sai hanesan matéria-prima ba indústria. Tini ne'e, mai husi ne'ebá hotu de'it. Ida uluk ne'e maka sira habarak-habarak. Entaun, iha Sekretáriu Estadu Kooperativa seidauk halo pengadaan fini ka. Seidauk sosa fini. Maibé, fini sira ne'ebé ke uluk ne'e maka agora habelar, habarak tan iha fatin hotu-hotu. Agora ba oin ne'e tama ba industrializasaun. Fim de Janeiru ne'e tinan tomak ne'e ba kolleita, kolleita, kolleita de'it. Agora sira balu kuda, agora ba kolleita iha fatin-fatin tanba sira uluk balu kuda iha Dezembru, iha Novembru, ne'e sira-ne'e, depois Janeiru, Fevereiru kuda mai, kuda tan. Entaun ne'e tinan tomak ne'e ba kolleita hela de'it. I depois mak ami halo ninia prosesamentu. Prosesamentu depois, oinsá para atu transforma ba hahán. I agora daudaun mós tama ona iha menu ba merenda eskolár. Ne'ebé ke ami koopera hamutuk ho WFP, World Food Program, ne'ebé ke ba iha school feeding nian. Entaun, ida-ne'e tama ona menu, foin daudaun halo promosaun. Iha lansamentu produtus kooperativa ne'e mós halo promosaun. Agora, balun transforma hanesan agora daudaun hanesan sei ita-boot sira haree. Ida-ne'e, ba cake, ba paun, ba agora keripik, ba turbak, ida-ne'e mak agora iha ne'e ami han, i depois, iha mós iha mákina prosesamentu ne'ebé ke kapasidade boot, 20 tonelada por hora, ne'e foin ida, mas ha'u hanoin iha tinan ida-ne'e sei apoia tan para bele, sira ne'ebé ke produtór sira bele hola tan para ida iha Praia Clara, ida iha oeste, ida iha leste para sira halo prosesa para ba sai farina ho sai foos. Depois nia resíduu sira-ne'e mak transforma fali ba iha animál. Atu kompañia informasaun. Kuaze Timor tomak iha, mas barak liu ne'e hanesan iha Likisá, iha Suai, Oekusi, ida-ne'e barak liu. Sira seluk mós iha, tanba iha ha'u-nia mandatu ida uluk ne'e, ne'e kuaze besik 1000 toneladas, 1000 e tal toneladas. Ne'e iha époka ida de'it, kolleita dala ida de'it. Tanba momentu ne'ebá ami kuda kuaze iha Timor tomak. Tanba nia la haree ba nia atu rai tetu ka foho lolon ka, iha tasi ibun ka, iha ne'ebé nia adapta la halimar ba iha klima estremu, se udan tan ida-ne'e di'ak liután. Tanba komoditi ida-ne'e, bafo Kairala ne'e, ita kuda dala ida, ita kolleita dala tolu. Agora nia ezemplu sira mak agora ami halo iha uma oin, iha kantor oin ne'e, ami ne'e hanesan para amostra katak produtu ne'ebé ke sai hanesan primadona SEKOOP nian ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ami promove barak liután, i kapasita mós produtór sira para oinsá para haree ninia kualidade mós. La'ós hanesan produtu de'it, maibé nia kualidade ho no tan ninia be, ya, prosesamentu sira seluk. Por ezemplu, kuda para nia bele fó produsaun di'ak, i depois kuandu kolleita, i pós-kolleita, i depois ba, karik ba iha halo indústria, tama ba indústria, tama nia matéria-prima ba indústria. Ba sei ba prodús mós ba buat oioin. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.